Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son. Ja, whātai le tua o maufore nei, mawhitanga le nei su fau. Ala whai mai le munuia mo le lofo le li. Te tonu fau whape fau i le whai ora puleanga i le fiola o fionga le aki tu pō. Mai se le whai ora o staulanga mo le au no whakoto. Ja, mo le au whai tofi o tātou malamala mo umu le lofo le li. Ja, e fo inisi o leo ato tole marosi. Suffering is the side that I'm with you. Maybe on a watch it, you say Roma Fuka. Taloya, for ya to the Malos, from me for the tour tattoo to know, to Pumai or Samoa, yeah, the fire on the mato, Pai, Yamel, Yaya, Samoa, woman toffee. I feel yak, or the travel divine mercy, my favorite, my foot to Fina, Veronica, yeah. Ele se mafutanga fou nei mafutanga o mafukanga le ngā makamai e ngā ruenga le ngai. Ia oi fo i tātou te loa ele kula fo i kākou le di. O le tāpenanga le tua le tangata ele te kāpenanga fou. Nei e tāpena le tangata e pia le kalamatangi ngō uroa o le mga wolo ki nātu lou. Rono wingo me o mai o ki tupu o le wani sila fia le kua le kupu. Mafutanga na whai a sola, mafukai le masukanga ma le masaninga. Ala ele i rola ima mungo mai kongu se au te wani misi o le mafukanga ngai o e whai tena o mai le kemingei. Me leo i ala li, mafutai. Mafutai fo i le li i rona taria o le kako vai ma le kako pai e, wa se au nenga mai whana tinaki. Ya le lava tang ke ko la fa ya fa le mo ko ke lo apo skolo mo ko ai me suanga lo tai to kalpe de di ya ngal nei por kala me tau longo fangu ya mo tam fa fa manatu ya tanto e ye lo ki ke ma sau fa e ye ai nga wo misira wan ye fongo wa ya ye mo nga ai nga fa mo nga le o me piko singa nga le anga o lo le alu sai a wole o se au lenga mai Yesu ka penga kanga foi la mo kanga le ka penga ma fu o ele alu o ida so ya kala Yesu ke ku ko kasi ya e uide ka ko se mali pe ka lo le di fa mo ya sa mo fa ku pu mo lo ka ko fa ku e ka ko ke vai uma nga ka ma ka se ka ko me pese Veronica. Ia me kako koruse o me konga maka ka farongo kuso ko te mamu ne alo ne ngam ia ya kako pese si ia de di Jesus, I trust in you. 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 Oceans of yours divine mercy, so unfathomable the echoes of your love for me. Oceans of yours divine mercy. Yes, Jesus, I trust in you. Have mercy on me. How come the world is not falling in love with you, oh Lord? Why are the people so blind? They just can't see.
and the truth of love we're searching for can only be found in you. Oh, how I wish the whole world would fall in love with you. With total trust, we should come to your divine mercy. There is nothing that we have done greater than your love. You suffered and died on the cross to bring us back to you. Oh, how I wish the whole world would fall in love with you. Oceans of yours divine mercy, so unfathomable the apples of your love for me. Oceans of yours divine mercy. Yes, Jesus, I trust in you. Have mercy on me. Jesus, I trust in you. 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 Oh, how I wish the whole world would fall in love with you. Praise you, Lord. Praise the Lord. Amen. Okay, Lord, peace. I'm a couple of peace. I'm about to do it for peace. I love my time. Amen. Yeah. Olivier already. Amen. And it's a kaunko, kaunfai. Yeah, my kalmasania, or la officia na peseia. Yeah, I get kaunko, it's found more paprika, cookman, America, fire. A yakinga, I let kaunfang on voices. Menga kaumana mai kako te mai nurse o ki ngā ia kako ke ui ai o kero ki ngā kako whango ngoiong o mea o se senga whai a o ki ngā ia lea kako ke whasangasanga ia e leo mi me se o mea piko siri o msao ai ki ngā pia whakingo o ngā e anuelo kaimi mai ke whasanga e mwhawhika auri o ki Apollo le la ka mwhai e ka fiofio e ma mai le musu do roko o ngai rore ki Apollo e whaia le melera e me whai o ngā e whai inga leo ia a wā me mo ia ngā leo winga ngā te au trai mesi to prepare the world for the end time so ka penganga la ngire whengo fia ti vai mesi wha mole mole e le kalangofo ia u nisia me kele o ke kalangola wa uia o oe maa umar kako makafa ioi o le whiau whangaki o la Yesu, this message is urgent, e le mawhaila si ko whai mai Yesu le walawalenga le ai. We are running out of time. E le kau makera ngā me o kako ma o kako wai ai. First time kako whalongo kako malo o valu e pe o ongo i kuku lai lai ai. I paroka. Never before. Kako kilo le kau kāso e fuanga e de iu o whapesa mo i ko ngā mea. O kako kilo le kako wama whukanga whale ainga wa kupu suinga i kongo kako. E ole wawha le kua whina mara kongange. O ia ia tuinga, o I can feel o whaikanga e kango wha maria se mea. Ongo lea, the devil is right in the midst. So kaulang kako makala ti mai mas. O lauru I lea. E mo I kele o kala e winga se au drai mesi o whaikau whawhia tāwi o mana malama I kalangoanga Yesu malonga ma whaidau kusi ai eima le mene nea le mea ka ko wingu I ki ngā o aki ngā ka ko ko ule pai e
ku le musua ku le fa mo me ka u muri ai fa mo le me mo o le ale me mo o le finga ngalo o le ua o po ko u la ku al fa sa o le fa da ma o mo fo ko so mo lo ka u le ki nga bo fia po ke le mo o ko so ka mo ko sa fa o que sau lai local falsau o loka falsau o ui mai ngar ki apo o mo pole le whamarama mo ki kilo le mori ma le ukare skiana le fia ma le kapenga ku o iwa o kulu o fo o yesu o fia malo lo o lera maanga i ki ngā a mai se ama mo ke moe ai whamare more ia o so kamare o la koparasio moe o ana ro ke subo e fai mai ana ro se rio nga ona nga ma e o me ka o ke ko moya so o le se au le ko mai wala o ke le o me fai o ko la ki ka fai ya e si o ko ke le ka ko fuma le me fai e ko foi me fai e ma ai le venga pe ya lo pasa mo le pulpulima ma se venga a fai ko kasi o mo fai le fie spuru ia fai e o mai e le si se ku fa mama e vai per kanaka mai le ngaka le vai le fa longo le kimo ai vai fo le musuaro ma fo la ngalu e ki apolo kulo au ko fai me ranga ia makana ka ko ti mai me sa mo le mole como fai singa meu me o fia ma singa o fa solo ko nei por kalama o ke le o ai ni me o fai le aia se singa le ukariski por me eu ko le ko mankuala fio ge su le ukariski por me eu ko le ko fia faia nga venga de vai mes ai o mon ka ko fola ile di ba ko ka ko vola faia ile ko o nga ile me na ko le ka o ko nga ka fer mai me ro ka e le ka se nga ka le mai fer mai ka yo ka ngo ko ka wo o ile wa se singa o le afe ma fio isi po que yo que ora me lo fa Yesu o que calo mo la ko uma o fa ko ria fa mai fia le ko ia fa mo le twan se di ia di mai se ka ko ka ko ngado due ma ngai yo la sale o la ko o que foi me lo fa wa ku lo ngado ngal Paris va kai a to ni no me va ngai di vai me se Paris o pica o pelo fa ko me la ku ka bre ku so da le mu papa e o la fila que ko me ko so ma o le mu sa a do mo ro o le si da ki na fa me que eu ko mo ko fa me a pizza ko so la ki pizza no ko a kai de ni o so ka le mo aka mo fi o sa la ele me dele la kala le fa ro kala si ranika ma fai le semina mo signor al paki ko fama ai le a me le aki ponga la ika kinga le semina fa me lo le o me ka o fengale ngale a inga o le bang o fo le sime fa me lo la ia le sam kalanga a paki al paki kamina o le vinge mo ngala pa mai o o le vinge o Yesu le vinge a o ka ko o la o le vinge o la uma sua mai pa mai Yesu o ke ke winga ina ia fua kili mai ai I like that reading. yes a o la le fua o ke kipi e seina ia o so manoro al pakifa manoro pakele pakeno le pakele ka o mai la o ko po a ngale ina i ko le bangadia le ia pero kala usa o va ku fa ngale ina mer pa fe la fanga o le ngale ina mo le va o Yesu o le dine malonga kama o le ngale dine ngale ina dua o le va o Yesu mo le la le fua o le dine mo le la le fua ma le ngale ina longa ko o le va o le Yesu ma le la fua la le fua le si la le fua le ma le kamale si ko mo le ma le le si fa ai tan eu ko ka wi
O for pak de musolanga ka. What was the fourth one? Leo ka ulo ka uye. O le whangana ngale inga ngau le mga omia kai mingi la rangi raunika. O le whangana ngale inga makua o le la fua mana la le fua o le auso. Yeah. O le auso. O le whangana ngale inga la ngai whaai whangana ngale inga. O le vā o le la le fua. Ma le la fua. O le kiuker ngā la fua. A vai me lo ala kure vinge ma le peru o le akipi e se la le fua. Mga koro ngauso le la mes. E se ka ua le mele kalama kua. Absolutely. Ki kilo pro le la fua lo ngauso le fua. O ka si o le kalo whaise o so wai kufa ka si la pipi umai le vinge o Yesu le vinge. O i kalo whaise o so. Yesu whakari a o ki pia. Ai alanga lu kula fonga Yesu la le fua kipi. E fa un popo inga o sungu inga lea. E leu le frefu ai sea. Nga ia au ngai koe ba ai lea koe ngā la mai mau ele kai mai mau ele la le mea ai mea uma. O le whangalanga le inga ngā leo ke kulia pēle te mai na sia o la inga. O au ma Yesu ke rofo ngā ko ke pi le di. Le vokako ke lo Yesu le whainga vāmalong ka maha. O le mele ka kanga le ruia kua ia o kou. O le vā o kou ngai le te vai mesi. Ma ka makalai le o mai. O kou uso ma kou whawhine o lai lawa i le lalo rangi e le i diu mai ia. O i ngā ka kou ke o iai. I ngā ia aunga i o Yesu le upuranga ngwhaia. O la lai le fua o ke kipi e seina. O la ngā le ka ke o sue mai. I ngā ia unga i o ere me leo le whao. Awe susungu. So o lo kako ngā ruenga la kako me o la le fua. Leo kako whao ngā le ola me le rino. Whao ngā kako o le kua. Kako o e kau i la ia. Kako ko pasine mauso o mai. O mele ngā rengo fua au ia ma kere o la ia o fua mai. O lo fai o le mele ma le mele o lo ko anga le loko o lo ko anga le ukari ski o lo o fai o kopsio ma o alwe fai mea ka work of mercy ma proper works of mercy. O mea ngā kau kau i kankaia i la nāia o le fua au la ranga o usoko pasini. So le whangalanga le inga piko i ke le ngā le value kai mirinei. Pea kako kilo ia oe ma lo kilo le singa kalai whale kongule o langa lai o lai. O lo uso kanga e ke le fie vai a Yesu sau pe sau ke apolo ave lo uso le diapo le afi so kanga vengo le la vea io na ko la kipi a se sunguinga o le kaui mai le ko le menga nga kalango a Yesu tati. You will come through the door of my mercy, not the door of my justice. O ke ola inga lo mai whaia menga e ke leu I mai di whai ko o lau whamsingonga. I ke tō whamsingonga. You will come through the door of my mercy. E ke ui mai di whai ko o lo uanga lo. So e ser kau. So le wao o le vinge o lau kou o lo kamao nga lua vinge ia o la uma sua mai o ke kipi e sainga o ingana kako concern. Kako kiro ngai o kako uso mo ko pasine nga au kako ko e ia. Ke le te vai so mo ia mo so ko fine mo o la mo mo mai se. So your work you got to do it while there is time. You know. So do vinga na kala le inga fa pe nei e ko uma mea ka sa fa ni nga nga wa pa do la wala ka fa I do akwai le se au mai le ko mo ka ko uma sa ki This is our loving Father, Lord Divine Mercy. This is the final message to prepare the world for the end time. Come now while there is time, because if we run out of time, then what can we do? Yeah. What we have on, mo foi ono o whaatalo whātu e malawa maule a manoa e whaafongafonga mai e fo ili nei fo ia tana moanga ili alofa muti bale o tatu whaola whaatai alasana I lo wanganga ngau ma le alofa e alainga e kulai whaafikai kalkongo ke leangia nganga wai avea I le li bi ia le li
o popo ngā fo ngā, because ngai kele nganga ke kakalo mai ave le li. Ia au ke wha popo aku le kala le alsana, ile upo le o kaua kuai, sa whai kaunga o le dari. Jesus said, he's yearning for souls. O whape, oh my God, Jesus is yearning for souls that are lost. Au le mai a kako, ke kaiminge o le mai longa mercy, ka ke kula ia pe fo nga ka mawhai le kua ngange wha makalakala. Il maka ukia le upule le to Faustina. Faustina, I'm yearning, lela iai le no bena le i baso. Fa pera kala a Yesu ya Faustina, o nga upuku sao ia. Jesus said to Faustina, on the day of my feast, the feast of mercy, you will go through the whole world and bring fainting souls to the spring of my mercy. I shall heal and strengthen them. Upule a Yesu. O la menga o iei. O le wingo le kala Yesu ya Faustina. Ele whape whamai Faustina, Yesu ya Faustina. E ke alo ke malanga the whole world e kai mai uma souls. No. Spiritually. O le anganga. We're in the spiritual side. We're in the spiritual of God. Anything to do with God is a spirit. Go around the world, gather souls. Le nganga Faustina gather mai uma. So ole fa solonga la leo pe ko sila fia no vena pat o se fa ko fa mangingo fo ima ko ka longo le maka o ki ole lofa why la el meu fa pe a Yesu o ka le lofa ele ko la fo ia le ku ka ko le la no langi. Not only the Catholic langa le fa mai Yesu Catholic, no, everyone is a mesa ka kongi o le Catholic le ka u me le au. Te mo le novena ngai. Fal kana Yesu ya Faustina, the first day to gather all the sinners. A ka o sinners. Ko ai nga sala malaba le la langi. Sila fia le kwa. Ko ai nga sala drugs. Wa de be oi. Ya vi le drugs, any all types of sins for all sinners in the world. Number one, Faustina, bring all the priests and a representative in this world, or priest, or all religious. Kangaka wa fapa ia inga ilanga ngalwenga representing Yesu ile la rolangi ilanga ekalesia ya mai vai ka o day 2 for moanga kangaka fa pikoa. Day 3 for all the faithful souls, meaning o moanga umala vai fa kua ma fa maongi le li longo kolu nga longa fa. Amai uma souls we ele fakukua, the unbelievers we le fakukua au mai il novena ngai longa lima amai uma souls we wo ese maila ekalesia the separated souls ele ko fa fonga ele okula for ia Yesu souls for inga ole longa ongo all the little children, because little children and all the humble souls, the meek souls, longa fiku, glorifying mercy. Wow, the ia lava oil nga ke glorifying longa mercy, nga ke fa fonga ia souls nga ke glorifying le mercy le lofa muki vale o le akua. O le longa fiku nga longa balu amai souls o lo ipurkako lio. See, that's another show of the Catholic. There is purgatory e purify kako souls pe aeoki o lo pispisia lo souls. Lela fa mai Yesu longa balu amai nga ipurkako lio. Ele nga o Catholic.
so o se nganga o kongo puka kolio a mai uma e kia ulua so longa vanu le aso longa iwa for bring to me all the lukewarm souls mai Yesu a mai uma e kia ua nganga fa loko loko lua ese le fio Yesu le ia nganga fa le loko loko lua e kule si vai ia Yesu e kule si vai ia sakangi in the Revelation Jesus said there's a part of Revelation Jesus said I spit out souls fa loko loko lua wow he will spit it out wow ia ako silsila la ia ole maka o kelo ia le lofo le di kusa wa kava umanganga ese i ko komu le lalulangi e koe au mai ile novena ngai fabikoa le novena la le a maka ilo nga aso e nga ile nga feast day e a maka ile aso mo e a maka le Good Friday o longa maliu e a maka lo novena le world wild novena the whole world will fight novena that's how powerful nga novena le langa wa au fakas lalulangi ile novena le wow oka souls le waka ko koi avea umaileli fa pe o souls le wo fa akulanga la vale le upo Yesu ile maka ukia le aso mua aso lua aso se kauna vela ko ngai le ko ile ibo aso ngeno bena ake mo moli mau be fakinga i au no bena ngai kanga ka lo fa oka maka ukia le mamanga world wide le final novena ngola ia le feast day wow o fe mai ia le upo Yesu o le aso le feast day o le apikanga leo o kanga ka lava there's shelter under mine I am the refuge and the shelter of all these people that comes back to me waka wokai e kele fi awai lea upuya Yesu e ke fi awai pe kele fi awai don't miss your chance o lea o lau whangau o lau ainga ila novena especially novena lea man bai kaimi lea e ke awai ko ainga e ke lolonga inga lo fia ile bele ke whaia whaakasi malo ainga wow o lea wako lalo apikanga o le pui le ria o e le ko ma fainga ko e kaia e ki Apollo wa kafi e ser ki Apollo il feast il feast day ma le upula le a Yesu ai le io o le aso il feast day le Sunday le so o ma le Easter ia kakau nga fai so confessio ma ai le confessio o le lava e alu mo confessio la nga sila fia le li kako ke vai kakeo ele ai mas esse perfect la langi ngi kakeo kakepa u foi ale ku mai sau o u leo ke fa sanga ku confessio o o suiba ai al pa ke le pad I am there o ke fa longo eu mafkianga o poponga kam mai e kiao mai e wanga sala e la fo mai e kiao o u mangalo le la o nga upuya Yesu il novena nge o manola ile o le aso sa o nga e alu lola ia le misa fa mai Yesu nga ke fa mamanga inga upo le fai au langa le upo le fai au o le upo Yesu o le maka ukia le lofa Yesu ile la lo langi akoa o le ka ko sapi ai il maka ukia le feast day ngai fa mai la ia le Yesu le feast day ngai wakakala gates o le to law of heaven wow o anga upua ia a Yesu lava ia wakakala gates of heaven e poa melanga graces upon the world wow e kere fia awai la kere fia awai lu ikaunga le li mo oe malo ainga and your children and your family and the whole world because o lewa kako avea umale la lolangi e maka ukia fo el mafaki o ka ngako lai ko le la lolangi ka kele o ai ai a lewa kako ave le ali kalo fai la kele o ye ni so kakalo ale ka ko obea ile nei ngo bena ile lofa nge ole ku ale ka mafai e ko fa fo ya ko anga souls le nga fa mai I'm yearning for souls that are fainted from me wow o kale ko ova ngole li ilo ma mercy ia ai ole ka kila ole folfolanga na amakanga ingo le feast day ma me umale ya Faustina anga fa kingo Pope John Paul II
in the Catholic Church. Le kausanga April the 30th, 2000, Pope John Paul II declared that the Sunday after Easter would be celebrated throughout the world as a Divine Mercy Sunday. Well, Sunday, the gates of heaven, all the gates open for the whole world. I found my evil, and the evil will be cast away from the world on that feast day. And Malisila for Folanga Yesu, venerate him along an image. Wow. Oh, I venerate. Oh, Yesu longaka. Wow. Venerate, I am now with you. And again, with all the souls of my dear loved ones that were fainted away from me, they are back because ole novenange. Wow. Wow. And olonga o foya. Afamana Yesu. Afapela umale. Le misisa la so sanga uma level Divine Mercy was celebrated. Eke wa sabali ya eke sabali siku awala ai kayo eskavale. From my Yesu eke aru sa ola vai heaven eke le ko wis from singonga. Why? Because o awanga sala nga yai mangyanga sala mamafanga e faya eke le o mga ia, the punishment is all clear. Wow. O clear male punishment o seanga salma mafanga e faia pa e wia awala ia o confessio ma novena ngai ia ele ole Yesu langa upu amu ia ka ko olo ku abango mai ele ku every day of our lives ilanga fe au ole fe au ngai Divine Mercy, as Alessandra keeps saying, ole prepare for the second coming of our Lord, end of times. Yes, very true. Upunga Yesu, but it's a preparing of your end of time from this world. Preparing olakako end of our time from this world. Amu ia lakako olakako wolai in fe aule ko amaya Yesu. Wow, as I said before, elese me ko fefe elioki. No, you are makalo heaven ilalonge a wolai la le shanta leo Yesu. Alo, ai. Ia, wa mga iposia whasoa ia ni kaimi. Ngā lewa umanga whasoa umal mele sisteinan kia nei. Koe longolongo. Ai, o le wholawholanga nga Yesu. O ke whamangalo o wanga sala mai ro whako a whanga mai. E oa I mea ka o kongi sala o anga sala. Ngā fou ka mai a waku ia oe. O ngā mafua ia sala ngai whaia. Mai Yesu o ke ave se uma longo winga o la so le wa ve o te kanga ka whako a whanga o mai na ulangi ma a ko hoa. So e ka ua le whai ma le roa o ka ko me le whai pat e te kilo po le siko e ke le ngau ngau se kauwi o le alawa le mea ke whaia o le usika ia o le singa ngano le li. Awai o le mele whai mai Yesu e winga I whamanga longa whamangianga o langa mea lofa ia o langa longa fia lea o le feast day lea o umanga mariu koe kuaru lo kama le lau koe fia mai o i o lea o kako o longa kingo o le mea lofa Yesu mo kako a e ala o kau a whai pe o ngai o kou ma kako kuainga e o whai ngā ruenga o ngā ia sila lea kua o lea value o kako o longa mariu lea o mangai ia kako whaka uari mariu lea o ngā pōnga o whai kau ai ngō whai kau ai le kusia kakale o Scott Hahn. Ese le mā ngai a. Ai ui mai nei a māria le kalata. Mai o ko u manga whai mai le seuinga o māria le kāresia. E kasia le kala o whai koe a o ko. Whai po ai o ngā le upure la whai e kua. Mam. Neo o ai. Ai lo o Yesu. Mai do leo le mamo Yesu o le mamo e le me fai ngai po fai se upu kala ko nga upu fai Yesu mada behold thy son no ele me fai o le kingao Yesu e ifo ia ele le rangi o le kingao le faola o le kingao le kua o ai se vale le fi kingai
Ero whalo foi, mai a whera kako ke enga le ngā mea o le foi, mai o le ki ngā o maari o Yesu, o pai mo kako ki ngā, o le kako ke e fo ngā Yesu. Amen. True. Le se au leo kam whai a waku te mai mesi, o le kako o whai kako ma au aunga a le akua. I maka ngā le mea au ngonge mo kikira da koruse, ngā paura koruse le ula vere le la brau o le whai koe ngō fōre whai sau ki kua, runga e la vere paura koruse. O whapele hoi ka whio rai a kaika. A ke o mawhauku, pe u mau tango e sua me se o le kokoruse, o le kokoruse. A usi fie ia wa mio ia whai, wa a le lea wa mio o mero kikiro koruse po ere, ma fukau kau e su koruse o ngā. A ke o anu se le sanga o a kaloka ke su kai, na o so al koruse o le se Yesu. Wa e ko e se wa sa lo ko wa si si wa mi a ke o ma vo ko le weekend ma e le ia o me fa wa pe la e si Yesu ma le nga be wo mo Yesu ya fa mo le ti mai mes e lea o ia lo a kama fa nga o ia o ai ma ua fa ko mo lo ko ma o mo le ko finga o le apostolo e ka ia le kako kala ina o au lunga. Le nau ka kala ngoa i au au ia kumure awa ma le whaaluanu. Ia ala ngai pe me Yesu alu awer se au. O le mea whakue awe pe ngā whape ngai sikamale ngā lua ni ne wa e la kua ni se ea. O le le uskai. O au lau ke uskai ke. O aki ngai maua le whaki ngonga ngā lua ngai. Aua ngai whaiau o se kaui mai le kua. Aua. Aua ke ngau ngau kaui mai le kua mea o umanga kau e le kua, o umanga kala le langi mwha mangalo, sala le mele whai ka kou le kua i a haula vai a. I'm trying to make it up to him. O leo kou whai sa kau wha pālengi le lofa mai o le kua, ma la kou kua i a i. Wai ku sa pe kau kia o maise, e le erui fu le kua. But o le mea lai maha i le kua, o fōringa la ise, o fōringa o ia. Nga ia whaia le kangaka i onga fōringa, e akar ki a poro mea kua fōringa o le kua lai mu. Mea la ngā e kakau kako ngā rutu e ma kua i kua anga kali ki ngā ingu i mea onga. Se ia, se i whapālengi le alo whamai o le kua, me se mea ki whai ako ngai le kua. O le kāua i, o le kaui, hawa ki papole ngā mea. O au ia ngā le whai ala ngā ruenga, o le alawa le mea whai e le kua, pe kongia o le kua i whiri, a le mafua le ko whaingoa o ngā ruenga i whai mea whai. O kari kongo kongi fwoi au le kua i whiri, a le la kua ima le kua pui au ke le mu. And he's the king of mercy. Le le ma whai. A alu ka ko ngā ruenga le whai. Whai e leo e mga o se kaui. A whai o ngā o le fia kau kua i loa kua. Le ngā i e whaia oe, le ngā maliu mna vea i oe ma wha mangalo oe, o le fo ngā koe kū, ngā i e koe maua le ola sa wau kako. E ke le i o kako i ka lafu le kua. We owe him that much. So, see if you could pay some back. E le umalo ola e le whenga i peia le lo fo le kua. So do what you can to help pay back some, but the rest may fua le kua. So ka ua ngor kako kaimi o. Ai o ke whai yaku le kako kua inga i suanga lo wha. Se loka. Ka ongo ia o lo kunge fo i whaitani mi saa. Fiu kiro se kanga kore ti mai mi sido. E o mai si kanga kau si kua inga le au kau mai tu laku mori pa sa afiu pule au kiro ti mai mi spofea. Ai a kala ngoa mai ngai le rofo redi. O kere moe kare a whare whapua umara umulau do suba e mo lo sadio. Nga moa le kolu whai roa. Ai ko ku nungo mafo fau se whanga ula mo o whafo a onga. O e suwere whengo mo se karo mo la whanga. O whai ka ngea kain sa mi sauta. E le popole ngā mea. Life comes from God and God alone. Ki le popole se oki. Le kua pule ya o e pat whao ngaka kaule ola. Ka ko wo o ko kai le whanongo mai o ko kai o olo. E wha masingo inga oi le leo se mea ngai whai. A whai whai le waka i kai po e musu e whai. Hand it over. Whai a pakele sui a tiskai kai. Wa pakele pule mea uma.
para aquele menino no como pisi ko kele da fanga ai mas se kai makala ya lo fai nga nga ele upu fa apertani mai Amerika ya so Amerika ele fica leanga nga kai au leanga ele mio kai au nga le tau para kau aku kuri no fica o kau o fa pe ela ficou lá nga le uma le kau o manguia algo ia fa pine o lo fo ki uma ka ia nga sa o le upunga ele mi fica leanga nga o kai au leanga so esse de kau o lo fai mali lo mele e che le fai le vanga venga tu mi si ma veo ma poscolo o ia le fa ma singo ka ame au ka kai fa singo o ka mauru ka ko kali ramo o se fu ko ia o a poscolo yesu io ala no e voi fa malo lo mai o nga sua che fa malo che fa nga sua e fa nga sua poi su le parole sua poi e o mai la sola e usia ya langa kalanga yesu you will be hated by the devil because of this message langa se aulia o fe uma ka miro madia o santanga o sankesia o ila al se aulia direct ava ile ukanskia o le feeling mu le kasio ki Apollo le rangi o le ukanskia la suer ki Apollo se sia lo tapel morire como tal ka per morira nga ka kikira le mori ka ke ro ku mana le mori ma le ukanskia a kikira ki Apollo le mori nga ele ro le mori e ro ku yesu le mana ko yesu so he needs people to go turn that right off so mela nga ya ka ko ti mai mes ya le ame mari na wo fa ya wa se singa di falsari pe ai le me fa ngo ku wor me lo la sideni aisha he's here in the world or Yeshua fear mo for the lang but he left his throne to come be with us ala mele mo ya o ia kal po sakiro mori ala po sar mori ore mo po sa ngofo po sa de aso a ko ngofo po sa le po a ko ala fia ki vinga e ola ma mori mo emo and not even a visit se fa mole o ke ka ua e ke auranga due ka ko anga e whaere ka ko ngā luenga ka kai pore e tuku pōle lama mai a te kai me whaere lei e ka ko kele me lei la wo ki kiro la whai a e le ma whainga whaere lei pa ka ko le mari die whai a wale e tu ka ko loko ngau fia o la ko kua le whai le kua le di e o lo umi o lo ola o ke fia o ngai whai au whi au o le whainga o whi au o le kua ele o te tua ngau so manguia a wā me uma te whai le kua o manguia karsia e kene ele me whai le kua ngai la ku whai whaare le se mea pe me tu a le o so le asi e ai he went through all those suffering and the pain to save us to send us back to heaven wa mga ko mai ai so ka ko kuaina le la ka singa fam klan skasi no ka nga le wo ke kai mas ka ko pespa yang fa o molo ka ko kalo le ko fo me malos ole ka ko nga wenga ne divai me sile wala ku tibi ya ole wa ya ina swinga ai le mi swinga le anga o swinga manga ngai la fa ke de a ku ka ko kai ma so a makal vas fo ka ko wo sia ko kwa kai kula ai va munguia le kua ya ke ko va munguia fo le kua di tv ai ke sumali ka ko pese le mi sin skala ko fine ka ko malo lo nga le ke al ka ko kai ya munguia malo ka ko fa popo kwai ile o ka ko o lima mabai fa mo mai le ya ka ko o ma lima mo mabai ai e ke le al fua o la sa mai la nga pa ia ka ko ke ma faya nga luenga o le alofa le e ke alo ave le alofa le ko e fa alofa inga foi la o le li e ke ku la ia lunga e se ka nga ka popo nga kia o nga o le alofa le li ai e kawi foi o le li ma ko ngolo ai nga wa fe mai Yesu a bless mai o la nga luenga le ke faya e overflow the blessing from you to who
Ia, o kako ainga, o kako whanga, o kako kai lua, overflow ma ile alofa. So, ngala peila Faustina, maka ukia o ngei kenge skangaka vai ele a onga ngale lua kau sanga ai, pa ai lal maka ukia o le winga, maka ukia o le whakua ma le alofa ile kua, nga ako o koa uma i ai bi kuki ngai kenge ngau lai lea o kako sapi ai i le mercy o le ali again le o koe o mai le lano langi i le mercy o koe au mai ele mamanga o longa mercy o koe wha mangaku mai ai le kaulia le whaakasi mai maliki ngapa ia i le ngā wenga ngai so wha malusi au ia kako uma lava sa o le lei lava kako uma lava kako ki wha vai ke lo isi kaini ai ongi ngalo le whaakasi mai lea ngango le li ma real ki ngapa ia kake e sa le lea a paie a kulo lunga e kia le whaise ngā ruenga o le li pola lava ngā ruenga kia ia mai malu si koe alu whare ngā ruenga ki kilo kunga o kan maa ia a le ngā wha vai o le kamwhai a ngā le a le whiri ia kipi kua ngā whiri ai kamwhai you started a whai mai Yesu ngā wa e amaka whai kalia am whakingo si ia so ngia kulu ngai koe wha popo koe i le gather mai kako kalasia le ngau kako wha olai poa mai a kako ma gather mai kako longa mercy longa refuge longa shelter of Jesus in his image Jesus in the sacraments Yesu le sakalameka Yesu le kapengakolo wow please don't miss our chances i le swafa Yesu ia a ole kaanga kako pese o ko man ko le mele o kiki a ngalo ka luai o mo le kelo ngase la ki nga inga le pale mai ngase la ki nga inga ya inga o le au koe a maka ai le mele sa a maka le kausanga kukua e ka o le chain of chaplets yeah good yeah okay so every hour a lau le kako chaplet ku le li ngase ma fa mai o vesi le kako ku o kako kalo o fo mai ko fiki o le fai singa luenga o kako e ui le kako so sangi me umangi e ala le kalo kako lau le chaplet every hour of the day praise the Lord inga ia kako maua pele mele o le kui whakaua ngau le lofa mai o le i lungo Samoa. E o fo de paloka mangai me sa tau e le ku le kako ngā ruenga la whai a mole whaafisoka i mai a ua kou whaidau kusi a mai o kou suafa ma mai o kou kaimi e lau ai o kou chaplain o ngā kako gau ngā rue lea lava na kako ngā ruenga ngā kako wo i misa kako lau chaplain ta oe po whera wai lau kaimi lau chaplain inga ia connect kako karsanga alofa le di mo mai fa mamiang ai ang tanga fa ko se di ma tfu e ola le mu praise the Lord na le tfu le ma le anka ko ai le fo ia le alofa le kua e ala le fa ia mai le kua me le ia o le ka ko me le ku sa ili ka wa ngau au al ko ngaku ai le o mar fa o al sana le fa plan fa ko ia o le kamiki sa va e le so ku langa ai fa mole o a o le apostolo ma fa mai le ko kalongo ku puia le la kalongo ku ai fai pe ye so ku la ke ma kalo ai mo mai me o fa mai o pesi da mu e o foi nga ruenga le se ngai ma leo ma le fu mu nga ruenga ma ka ki la ma ki ai le ola a le kupu nga me o le leo me kupu a ka ko kalo de kua a mai se vai palo ko to sangue o kan kala la bo fa lo ye ka ko fo mo le kua me lo fi le mu fu fi e sa mo ya o kala le fa ye a mai lo grau ke fomi ma mai lo mo la wi kula ya o kula maka la santa ko mo venga nga se ya o mai suafa praise the Lord ya o ka ko fa solo no ka ko chain of chaplets ya manguia o ko manguia foi o ko ainda ya o lo foi na wo ma ko ne o ya lo wa no ile sataro Olo oya ilo wamanoa ile sataro
to atele o mai ai amano pe amore o lo iai lo abandona ile sataro. There is room at the cross for you and me. There is room at the cross for you and me. Though millions have come, but there is still room for you. There is room at the cross for you. Olo oya ilo filemu ile sataro. Olo oya ilo filemu ile sataro. Eto atele o mai ai amano pe amore olo oyai lo filemu ile sataro. Si iti ala avena Lofa mana e le ngalo na to matu wasiasia I ti ngā mawhikianga o whea ngai mai na to mese na to whātau toria I mautanga tangase mese fo I sia whine vai mea o wa mawhikia tele o iena o le iwa tau sanga e te sira whia mea o mai su pa I atu lau pa malolonga wha mole no mātou nei. Lord Jesus, may your pure and healthy blood circulate in their ailing organism. May your pure and healthy body transform their weak and healthy bodies. May your healthy and vigorous life flow within them, if it is truly your holy will. Oro matou malosi Yesu, matou te whatu tuo nao oe matou suru whai ai. Wa o na o ero mātou tua. Lo swafa I sua mātou rii, swafa o tamā, le alo, male a ngā maria. Amen. Touch me for the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world.